Ami ta Tony van Veen, CEO di Discmakers. Nos ta e fabrica mas grandi di LP y di CD pa artistanan independiente na Merca. Nos ta basa na Philadelphia y mi kier duna Michael Lampe y Data Panic un pabien hopi grandi riba e lansamento di nan LP Renace. Esaki ta e prome LP di un artista Rubiano den mas cu mitar siglo cu ta yegando mercado no djis na Aruba pero mercado internacional. Michael, pabien. Mi ta hopi proud di por a hunga un rol den e lansamento di LP akinan y por a yuda trece e producto akinan na mercado. Y no ta un LP djis regular. E LP akinan ta un LP di dos color cu ta yama cu tin un splatter effect y tin e colornan blauw y geel di nos bandera nacional. Hopi special, e cos cu ta un collector's item. Michael, un biaha mas pabien, Aruba, pabien.